Paid â phoeni. Roedd Douglas a'i dad yn chwarae. Beth sydd tu ôl eich cefn, dad? Gofynnodd Douglas. Dim y llaw yna, y llaw arall. Gwenodd dad, rhywbeth i ti. Roedd ganddo het wlân newydd. Waw, dywedodd Douglas. Diolch, dad. Doedd Douglas erioed wedi cael het wlân o'r blaen. Roedd yn edrych ymlaen at ei dangos i'w ffrindiau. Edrych ar ei hôl hi, meddai dad, ond roedd Douglas wedi mynd. Edrychwch arna i, gwaeddodd Douglas. Het cŵl, Douglas, byrefodd y defed. Dwi'n gallu gwneud olwyn dro wrth ei gwisgo, gwaeddodd. Roedd rhywbeth o'i le. O na, meddai Douglas. Roedd ei het wlân newydd yn un llinyn hir fel spaghetti. Doedd hynna ddim fod i ddigwydd, meddai Douglas. Paid â phoeni, Douglas, brefodd y defed. Mi nawn ni ei thrysio. Dyma nhw'n rholio ac yn gwasgu'r cyfan yn belyn siâp het. Wnaeth hyn y tro, gofynnodd y defed. Na, atebodd Douglas. Mae'r fuwch yn llawn syniadau, meddai'r defed. Bydd hi'n gwybod beth i'w wneud. Roedd y fuwch yn meddwl fod ganddi syniad gwych. Hardd iawn, meddai. Na, atebodd Douglas. Paid â phoeni, Douglas, meddai'r aderyn bach. Fe allaf ei rhoi yn fy nyth. Na, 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 gwaeddodd Douglas. Fy het wlân i ydy hon. Dydy hi ddim yn edrych fel het wlân, meddai'r aderyn bach, ac mae'n rhy fawr i'r nyth, beth bynnag, dywedodd, gan ollwng yr het i'r llawr. Yn sydyn, dechreuodd fwrw glaw. Roedd Douglas yn poeni'n arw. Beth mae dad yn mynd i ddweud? Gofynnodd yn ofnus. Daeth cwningen i'r golwg. Diolch, Douglas. Dyma'r union beth dwi angen i lenwi'r twll yn y to. Dyna fy het wlân newydd, llefodd Douglas. Mi gefais hi'n anrheg gan dad. Sori, meddai'r gwningen, wyddwn i ddim. Tir dyma, meddai, gan sychu trwy'n Douglas. Beth na i? Gofynnodd Douglas yn drist. Meddyliodd y gwningen am eiliad. Pam na wneud i ddweud wrth dy dad beth ddigwyddodd? Mae dy dad yn garedig. Mi fydd yn deall. Efallai fod y gwningen yn iawn. Cododd Douglas ei het spaghetti wlyb o'r llawr a cherddodd adref yn araf. O, Douglas, ochneiddiodd ei fam, am olwg gwir. Ble mae dy het newydd, gofynnodd ei dad. Dywedodd Douglas y cyfan wrthyn nhw. Paid â phoeni, Douglas, meddai dad. Mae gen i anrheg i ti. Dyfala beth ydy hi. Doedd Douglas ddim yn siŵr. Dyma fy het i,
chwarddodd dad. Byddi di'n ddigon mawr i'w gwisgo rhyw ddydd. A dyma fy het i, gyda'r pompom fwyaf welwch chi erioed. Hwyl fawr!